Ada wangsit kamimitan. Nani tu kini, kini ten malu beli, beli sanggah bagus kawi suara. Nah, pamekas ada wangsit, tutur para odah-odahé duk riin, tu jani baosang tiang beli. Pasih agung tan petepi. Pinakaning nganggon tutur panglingsiré duk ané riin nyén to beli. Yéning mlajahin ané madan tatwa inargamayang, cara nyikut pasih linggah sing ja matepi to beli. Tampaking kuntul anglayang. Nah, kita nyén ané madan daging-daging sastra agamané kandopak nyén beli. Sadué naluya jani nutugin buat lawat iwé kelik ané mangimbang. Kelawan galihing kangkung. Nah, buina ada abesik, punyan kangkungé anaké ya bolong, dija unduk ya misi les to, galihin kangkung suba sing ja sida ban ngrasayang. Nah. Masih kocap wénten lontar. Nah, tegarang jani beli malu ngayun-ngayunin to. Buka munyin tiang galihin kangkung suba nyata sing misi les. Masih manjing di daging lontaré, ya. Tan peduli kéngkén ban ngamunyang. Nah, yadiastun cara moyanin té buat baos tiangé beli, mara busan tiang nakonan lontar tanpa tulis to. Kéngkén nyén caran tiang ban nuturang to beli. Dija genahé totonan. Nah, ada lantas buat pamunyin beli ngelah nyama patpat sibarengan ajak lekad mungguh di kadung empat. Dija tongos nyaman iraga totonan beli. Naén kebeli manggihin. Buina jani tiang matakon arep katekaning beli. Apa ké beli taén nepukin nyama catur totonan? Nah, tegarang masaut ten jani beli. Yan ngalih di kecap sastra. Yén ia saja mungguh di daging sastrané, apanga sida ban beli nuturang arep katekaning tiang. Diragané reka mungguh. Nah, kéwala kéné ten nyén beli. Yén kané nyén kenehang déwék tiang, nyama catur tuah di angga sarira tumengah beli. Indayang beli nikayang. Sawiréh ané madan kamimitan panglilingsir dukané riin kéto tiang ngresepang, tegarang jani beli-beli ané nartayang. Né sujati apang eda ya nu samar. Sawiréh padéwékan tiangé belog beli mara nawang pisaja. Nah, jani apang enu sing samar saru tiang ban ngenehang, nyama maka catur ané mungguh di kanda empat beli. Yén suba tawang totonan. Nah, sawiréh belog tiang malu anggon adi katekaning beli, beli kawi suara. Yén suba té lantas tiang tatas tekéning makejang té beli, ya. Ento reka sané luih. Manuting kamimitan panglilingsir duk ané riin té beli, tuah té ané madan kaprajnyanan ané mautama. Nah. Sakti ning bekin jagat. Buina yén suba sida nunggilang nyama maka catur, nunggilang dianggo sarira bih ta Déwa Ratu Agung. Sida anggon gegemet ané wirya sakti riri. Ento nyandang sembah suwun. Pinakaning Widi di sajeroning nganggo sarira. Mula sangkaning patut sembah kasubaktinin. Apan ento ragan Ida. Nah, cén makrana kita malu kenehang tiang beli, sawiréh nyama maka catur to pakartin Ida nyén to beli. Sang Hyang Widi arang anaké manawang. Sawiréh jaman cara jani suba jaman Kali Sengkara, arang anaké tetes tau nyama catur ta ané sandang tunasin.